videom hoş geldiniz. Yolum yanındayım. Bugün bu parçayı çalacağım. Bu parçayı çaldıktan sonra sizlerden yorumlarda puanları bekleyeceğim. Ama bu yorumları yazdıktan sonra bize gönderebileceksin. Annemin YouTube kanalına gelince ona gönderebilirsin. Çünkü yaşım tutuyor. Şimdi bunu çalıyorum. İzlemeye devam edin. Son, 2, 3. Yorumlarınızı bekliyorum. Takip etmeyi unutmayın. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın.